Sakéwala ada masih sempat ada rai. Napi nika Tu, napi sané mawinan sapunika? Sué raga dini di jagat Kediri. Dong kanti jani, kurang karya, kurang karya, sing kamargiang, Adi Rai. Patut pisan, napi sané mawinan Ratu, tiang jeg muat ngantiang-ngantiang Ratu ten ambil-ambil, lho. Durung puput bebaosan. Wénten napi niki, Ratu? Saget ada anak rauhin. Kodian titiang menyingak saget ada bola bekel. Mara neked pangwaleh. Swastiastu. Ayo, kita juga Ratu, Jasmine. Om Swastiastu. Bareng koné riki lungguh, ya. Bareng-bareng riki ngoyong. Bareng-bareng ngoyong, banyak, ya. Harus pada bali pada nika tegeh parek né kén ratun. Wéh. Sing tau. Sak rai, ampura. Iya. Sopi COD. Sopi COD. Ya. Nah, gitu, gitu. Serius. Déwa, Ratna Mangali, Déwa. Sapanangkil tiang mriki, kajuana tios, duaning wénten titah Sang Prabu. Mangkana titiang mawali mawali ka jagat. Napi sané mawinan? Duaning sapanjang sami parta babarengan mantra. Dan suku yéning I Déwa madeg prameswari dini di jagat. Sayuwakti sami patut. Pas. Titiang ada niki di jagat gumi Kediri. Santukan panitia Sang Prabu. Yén yakti mula Sang Prabu nikain tiang wali ka jagat Dilah. Ngudapan Sang Prabu nikain tiang. Dané kautus mriki. Jendane kene. Yen Sang Prabu nikain tiang, tiang sing kal mekad di gumi. Nah. Enten, enten Sang Prabu sane ngwaliang, enten wali. Kayun sing wali ka jagat kan. Cutet nenten kayun. Yen Sang Prabu. Iwa, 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 nyet. Dong sing nawang lek Nyai Ratna Mangali, cek memegang nagih dadi kursi para ratu dini di jagat Kediri. Kanti cepok pena waké. Banyak dini suba sing kanggo yen cai dadi para ratu, nyai dadi para ratu. Sing. Nu masih memegang. Kadasan Ratna Mangali. Nah. Eh, Ratna Mangali, cai. Nah. Apa, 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 Ratna? Gelah orang cai bisa ngeliat itu. Para mémén gelah bisa ngeliat. Eh, bang tawang cai nah. Sing Pateh tekén I Petani. I Petani ngelah panak, sing ja panakné pateh dadi petani. Bisa panakné dadi presiden. Yang penting dulu. Yang penting dulu. Bapaknya supir, anaknya dadi pilot. Dah. Bapaknya petani, anaknya polisi. Dah. Terus, terus. Teori itu. Sponsor tuh mara ya. Terus dapat. Nyai lebihan munyi. Jani waktu matakon. Nah, juta. Nyai kan mulih matiti. Kalau tidak mulih. Apa waktu yang baik nih? Nah. Juta yang ini, ya saya Sang Prabu nikah gelah, gelah sekali. Jagawan. Nah. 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 Yén sing mirip nyak mulih di tiang, ya. Waduh. Ibu, dados kéné pané titiang, Ibu. Méméné teka. Dadi, tawan, tawan, tangis. Wali-wali. Nak kéngkén né cening dadi kéto. Kadén mémé suba bagia, ya ditu di Kediri. Ané jani bang mémé ngenemin kelemohané. Ané ngaén cening sangkal. Waduh, wis dingin-dingin awak tuh. Sing bani tuh. Ci kan maju, beli sing bani. Agem kan, Ci. Wah. Iya. Korek saya ngono. Ah. Maderi boyok itu. Dadi kita angwangsul kena nanaku Ratna Mangali. Menawa ana dosa jero Ratna Mangali, ya. Takonang dosa, takonang geleh. Déwa Bayu Raden itu. Déwa menaké. Takonang geleh. Nah, wisané mawinan titiang. Mawalian Ratna Mangali, mawali ka jagat Indra kan, Cuk? Iya. Walu nada, Nyai. Dong apa mirip bani masrana ya? Gustin déwék ngawaliang. Ratna Mangali mai. Duaning sami panjang di jagat ini. Dan jumbuh yén Ratna Mangali madeg prameswari di jagat ini. Napi sané mawinan? Duaning Ratna Mangali kocap panak liak. Ya, panak liak, koné nagih dadi permaisuri. Yén cara jani buminé, yadiastun ja mémén liak, nyak panak liak. Yadiastun ja reramané petani bisa masih panakné dadi dokter. Iya. Maderi boya kita. Makumba-kumbalana nutur tan tinakuanan selekas wong muda. Wah. Enak. Wong mulih kita ané Kediri. Puturaken anak kebinta. Ayu kita paweh putra lawan sira walu nati. Cara cai sing nawang kesaktiané Walunata. Ning sing uli jani cai makedi uli dini. Jeg mati sengeh bangkén cainé dini di Dirang. Menawa kita natan paweruh ring kawisésan sira Walunata. Yan tan malayu pasti geseng matumbahan awu, Yayan mangkana. Tolih, tolih, saktian Walunata. Tolih dogén tu, ampun lah, lawan. Wah, apa tu? Ampun lah, lawan. Mati jani tu, mati jani tu. Ayo tu. Naik gelar. Masih tutup ni, bos. Cening pianak mémé cekek I Déwa. Jani jalan I Déwa ka puri. Wan mémé ngelah gaé di kéné-kéné. Ayo, Diang Ratu. Gegancangan. Ayo, Diang Ratu. Iya, anturin makada sira minget sira ibu derhaya. Anu sunun kumangalan sira wirada sungsangan. Anu waruan dari kanan kedepet reges. Sada bakti Ratu, wénten putrana Ratu, sisiana Ratu, sané dahat mautama. Anu satyan sira ibunda. Aminta sari. Aminta tulung lawan sira nanak wirada sungsangan. Sané mapesengan wirada sungsang. Nah, bener. Enak pada ada diatno tupuri. Apa sih ibunda? Para marwanta di kanan ketepeng reges. Sané magenah irika ring ketepeng reges, Ratu. Nah, bener. Iring pajalan mémé ané buka jani tadi. Ayo, Ratu, titiang wantah sairing. Aduh.